Yamfashe mu maso. Ni chéri wanje. Wow. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Nanjye nari ndakumbuye. Ubu rero mama. Kuba ndakubonye. Gusa nyine ariko ikintu rero nshaka kukubwira, sinzi ukuntu uza kucakira. Tembera twumve, nako bari yuko atakibazo cyo kumbwira ibintu bikubangamiye. Oh chéri, nyene urabona tugiye muri vacances. Nyene chéri, ndashaka gushiraho igisuko, nshaka inzara nyene. Eh? Nshaka igisuko, nshaka no gushirishako izindi nzara. Inzara? Wabonye urwara rw'iwanje mbuko ukuntu rumeze? Oh chéri, no chéri, oya nawe nukuri chéri. Mviza nakubwire she. Je nimba dukundanye. Kandi ibintu byo kunsaba amafaranga. Abizi na je ndi umunyeshuri nta Ntunkoroge. Je nta mafaranga mfise. Oya ho chéri, nawe nukuri chéri, wambaye uko. Kana kundyosha je nyimba nambaye uku. Ahamere canke pera aragenda bakavugana na Monte Fashion hajya nyene urahabona. Abari muri tera agateka. Akambera ati genda utore umuvunjo wose ushaka. Hanyuma bakazomuha abahembwe. Ntuzi ko mera ari umwigisha none na pere. Bamuriha ku kwezi. Mbega Burya naje naho mbona ndaguteye ukuntu inkuru. ndakwemera. Nta mafaranga mfise, ushaka uvyumva uzonkunda uko wundi. None gashira atamahera ufise, gashira atamahera ufise n'urukundo rurahera. None rero none chéri rero je wankundiye amafaranga tuvuga no kuri chéri. Wankundiye amafaranga pe. Oh chéri, je nukuri je. Basi dufate chéri, yaba ndayafise bikaca birangira heze narakuzanye. Woca umpeba, uravyumva we nunkunda. Oh chéri, rero je ataco ufise, je nk'ubu je wapi, je ndabihevye. Nunkunda. Oya, ariko je ndaguhevye. Aho urumva rero jewe ndafise amafaranga kugira unkunda. Ah chéri, je atamahera ufise, je ndaguhevye. Ntayo Je mfise. nzorondera uwundi. Uzoyiga uwundi nyene n'ubundi je none noyagwa ndayakuye. Ah rero chéri, ari uko genda. Kandi abakobwa bubu niyo mpamvu Hazoza bavuze abandi bafise muragoye. amahera. Genda genda nawe urondera Nta abandi. nuzoronka undi w'ibogare nka jewe. Eh chéri, abandi baza kurya waje. Uwundi yambara usitire nku, urupapa chéri, nku. je nzoza bagusumba. Oya, nimba ari uko rero ico gisuko genda ugopeshe kwa Breze nawe mere wazorera canke pere wawe, je ntayo mfise. Chéri, uko nikumbari. Ushaka igisuko je urabona. Jesus is Lord. Sawa. Nagusubiza mikwafe nayabuze nimba ari mapfa je twaye jene naje ndaguha urukundo gusa, ntaco mfise co kuguha atari urukundo, oya, atari umutima be n'urukundo, nta kindi. Chéri, sawa, gusa umenye ukenye urukundo rurahera chéri, rurahera. Baje je nzoronka unkundira ubukene bw'iwanje. Chéri rero bari je ndigiriye nk'uko. Nta ntunansezere niyo bayi nawe nshaka wo kubona. None ivyo nivyo vyari bikuza? Shagenda shagenda, je urazi ukuntu nari nakubonye ubwo bwiza bwawe nkibaza ngo no ku mutima nikusa sinari nzisha yuko unkundiye amafaranga, none urakomewe na mukere nta n'icyo nafise. Asha n'ingodo irera yera aba yaranashaje nabuze nakugura iyindi. Asha nta n'ugwasha, wihangane vraiment, nta mafaranga. Reka naja nigire ku nyanso nzoronka uwundi ntaribi, abakobwa baruzuye, twasanze mu gihugu muri miliyoni 12 nawe turi miliyoni 4, sinzobura batatu. Sawa, urugendo rwiza. Don't be offended. Kuri birato! Kuri birato! Kuri birato! Sawa mupfumu. Bakafunika amazuru akabungwa! Basi muganga. Witwanje! Witwanje! Nitwa Dudutwe, bari bambariye ngo muravura, rero nari nje mumfashe abanyakuba. Reka tututwe! Tuza ababyeyi bagufasha iki? Je urabona muri ino minsi umengo ndi n'imyago, umukobwa wese ntamani gwera. Rero nari nje mumfashe kubera n'uwo twara dukundana twaraye duhebanye, ngiye kumukuraba nk'umukobwa nkaca ku rugo umuvyeyi ntamani gwere, baratera ati ico gipfu nikive ngaha. Urumva rero nanje rero murabe ico mwomfasha no kubera n'uwo twakundana. Are you crazy? Are you out of your mind? Yego. Ababyeyi bambwiye ugenda ugenda hajya mu gihe wagira cy'inzoga kuva kuri nyegeri kuri ubusa urukura mu gihogero rujya mu nyegeri ruriya rusubizwa munini kwirabura wejeje uca ugenda ukora subscribe kuri Genda TV, wejeje uca ugenda kuri iryo poto uhagume, umukobwa uzobona uzosiga 11 umukobwa uzobona azoba ari uwo nyene uzoca umufata, azoba ari uwo nyene abavyeyi bazoba bakurungikije. Kumbaranga ibintu vy'abavyeyi, abavyeyi turavuga bateka. Nakumbaza ubwo burofa, nakumbaza ubwo burofa. Batiza nawe uri kurambara ngo mve kugenda nta n'agacumpaye nta n'iki, reka je mve kugenda gusa, ibyo bintu je ntabyo ngiye ntahuye. Urabona ngiye uzondondera gute gaje uzontelefone umuye. Nirondeye ibibazo abavyeyi. Abavyeyi bariye kubyo babambariye gasha cyabo mbura. Yakoze yako mazi kwa mulafa. Ntabwo babazi nimero zacu, reka ngende. Yavuga amazi kwa mulafa mukosi. Kuruka musire, kuruka musire. Shi agwaje umumbwira ajya kwicara kurazi ingene vyanziye. Imba niki? Rero udamupfumu we baragushorera wowe. Abo kubera batanshorera. Kubera umenga waragiye. Urazi abavyeyi. Urazi abavyeyi. Urazi abavyeyi bagipfuye. Indani gupfa, indani gupfa. Uvaye, uzoturutse. Abagabo b'injiri batangaha. Agere nahashitse. Ugezwa n'iki? Tegemba. Ugezwa n'iki? Wadushire. Tura. Shira amaturo ngaha. Mbere yo kutegemba. Nyaruta. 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 Urakakuta wewe. Wagipfuwe. Ndahebe. Ndaheba. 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 Oh shit. Ndaheba. Yahebe none uciye yasubitse, yasubitse nabi. Baba matwi. Baba matwi. Baba matwi. Basi mupfumu umviriza ikingero uriko urasinzira. Ako mabyeyi. Ako mabyeyi. Uriko urasinzira niba waryamye mw'ijoro ga mupfumu. Basi jeka namenetse umutwe, ariko mu gatondo hariho umubanyi yaje kundaba aguma andaba nabi, cenge kariwe yateye umugozi. Jewe nashaka mundabire ukuntu twobigenza nukuri nzogushimira hanyuma ndoza amahera ngenda uragunewe naguhaye. Mbamwe nakubwire. Nizo bagara wishinga. Nizo bagara wishinga n'abakuroze. Nizo nafu. Ngana kuroza bakuhoriki. Bari muri kutarozwe. Kumenya amatwi. Umuzakwigi, umuzakwigi. Umuzakwigi. Umenye wabaye. Ngire wabaye. Bazokuroga. Bazokuroga. Bazokuroga edwipu. Edwipu. Mupfumu mfashe Tanzania, mupfumu tena. Akarakubwire. Wewe genda. Genda. Ubatilia uri bibiri by'amata. Umwe. Genda ubatilia uri bibiri by'amata umwe. Baba maso hamwejeje. Utugenda. Ukora subscribe na share. Kuri. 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 Utugenda. Kuri Jaja TV. Ukora subscribe na share. Kuri abantu batanu. Bizotanihera. Baba maso. Baba maso. Baba maso. Baba maso. Baba maso. Sawa muta. Umutamanizo. Neje ko mbona ufise ubwanwa bwera, narinzi ngura umutamba. Ubona ngana nazo. Reka tena cyari umusore. Reka tena uza gukoresha. Hey, yewe nditwa n'umupfumu kweli. Oya. Okay, reka tugihoze. Tutambike kuzanye. Tutambike kuzanye. Hey, none uvuze ndedembe ne kumenga ucibishapfura. Oya nawe. Baba matwi. Baba matwi. Peace. I want problems always. None uriko uraba iki? Yego ikimamuri. Ubibona? Oh, tajya cyuruzu ari abakurambere gusa. Shira! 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 Nyakuta! Nyakuta! Nyakuta shira! Nakuraza ababyeyi! Nakuraza ababyeyi! Shiramwo! Ujure ubuzame! Amukobwa wawe! Wifuza ko ababyeyi bagufasha iki? Abavyeyi biwanje canke abiwawe? Je abavyeyi biwanje sinshaka ko babimenya. Ababyeyi rero wifuza ko bagufasha si abiwawe, ni ababyeyi batagaragara uburyo bw'umwuka. Ushaka bagufasha iki? Ufise ikibazo ikihe? Jewe mfise inyatsi muri ino minsi, mfise umuhungu dukundana, nta minsi twari bwamarane, none yampevye kandi sinzi ico yampoye. Rero nshaka nyene ugira ico ufashije. Ntunkoroge. Nshaka ndagufasha kwa yambaye 10,000. 10,000 dushaka ndagufasha kuronderera umugabo. Ohita ntibikunda. Ayandi nzoyaza. Oya, ivyo kuyatuberagire, ivyo kuyatuberagire, ivyo kuyatuberagire, nzotuma vye kwiyishuriza. Wait a minute, wait a minute, wait a minute. Ni bande bishiza? Rakomaze ubwo burofa. Abantu bo urimo kuja mu mutwe, muba mumaze ubwo burofa. Nayishaka mufashe n'ukuri nk'uwundi muntu twokundana, kuko nuko isi noshobora kuba ata muntu mfise dukundana. Nzotuma nzana ayandi mahera. Urabona rero, genda guha uyu muti, genda guha uyu muti, genda guha uyu muti, uyu muti, akira uyu muti wurigate. Urabona, Padiri? Igate uyu muti, igate uyu muti. Ndabona uko. None ko umpaye ku gisokozo? Icyo ni igisokozo abasore, iki ni igisokozo abasore, nta musore adasubira kukubenga. Hanyuma rero. Anga ko binuka. Ababyeyi, tugenda mu mayira abiri, wambaye ipantaro ukuri kumwe uyateje, utugenda ukwezi kusigaye kuri Denda TV, uyateje, utugenda kw'ipoto, umusaza uzasanga mu masaha za 14 uzadutora, azoba ari uwo nyene. Genda kamaso, kamaso, kamaso. Ewana nikuja mupfumu ngo je yambeshe zisama amasaha 3 yose magaze ngani ti mbo umukobwa ataba kweli nyamamba bavuze bati abapfumu barabeshe ti cyame nosanga yambeshe kweli naje ndamurandurana nabajya abavyeyi biwe vraiment kandi. This man. Ryo muntu niwe kweli. Aya have nizere ko atariyo, kuko aya je birantangaza wonyene rabe have negere. Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala ugo yeye. Peace. I want problems. Kuri ngani biki wana hose ngiye kumunkurikira ntitubahebanye ntiwansabye amera ndayabura ushaka iki ngaha? Kuba ndi hasi ndindiriye wewe, none ndi ngaha ni kuvuga ko ndindiriye wewe. Je ndindiriye arahari hamwe yaba ari wewe hoho sinzi umukosha ubugira kabiri. Jesus Christ. Eka naje wo ndindiriye si wewe, oya, ahubwo wewe wambonye ucurankurikira ho nurankura kwa gati. Oya, je nundi nirindiriye, ndindiriye undi musherisha barakubesha. Jago mbere reka nkwegere ndakubaza igituma uri ngaha, burya umukoshi ubukurikira umuntu vraiment kandi akubatse nawe basi mu majambo makuru yindiriye iki ngaha? Je ndindiriye arahari fise rendez-vous twanye n'umuntu yuko tuhava duhurira ngaha. Ah, kuri no poto nyene ya ruguru? Ninde abikubwiye ko ari umuntu murira ngaha? Je ndafise umuntu yabimbwiye, ari umuganga harya hepfo, wa muganga w'amanyama yarabimbariye. Ka gapfumu kamwe k'amanyama? Ego. Kama wanje none je ko yambariye ngo yakubariye umuntu muzohora kabiri n'umuhungu cyangwa n'umukobwa? Ambwiye ko ari umuhungu. Yo, ndahuye na bushoromuka. Ubu rero yampuje n'umuyegisi wawe naryambariye uko nyene nakubwiye. Nukuri kwa Yesu Kristo. Abapfumu nabo bavuze ko atari abo kwizera. Je nagusezeyo mu buzima bwanje. Naje nuko nagusezeye, ariko rero ikintu kimwe ngiye gukora ntabwo reka bayi ngiye kugaho ndi nyundo nawe yavyeyi bose ndajyanirana je kundangira umuyegisi aranteye umukoshi vraiment bayi sina nagusezeye. Nanjye sinagusezeye, ahubwo nanje have ngenda Oya. ngo ndamaze ivyo arivyo.